Ond a ddigon o bethau mynd mlaen ar Uned5 dydd Sul, a dyma'r uchafbwyntiau. Dwi'n meddwl bod ymweliad y Ffrancwyr a Chymru ar gyfer y gêm rygbi nos Wener wedi cael dipyn o effaith ar greu Uned5. Wedi! O, nid tad o wedi! Mademoiselle, un win noir! Wedi dir, win noir! Oui! Avec sport resort, linéature. Avec sport rewo. Resort! Avec sport resort. Dydd Llun oedd ei fawrth y cyntaf, sef dydd Gwildewi, a mae gennym ni ddigon o bethau i fod yn falch ohono fo yma yng Nghymru, a dydd Sul, o'n y stori am rwla yng Nghymru yn y papurau newydd. Ond ydy hyn rhywbeth i fod yn falch ohono fo neu be? Penderfynwch chi. Mae nhw wedi ffeindio allan ar dre mwyaf yng Nghymru sy'n defnyddio Facebook mwyaf. Ydy Llandudno. O! Yes. A mae'n deud yma, mae 27,000 o bobl yn byw na, a mae bron i hanner yn nhw dros 55 oed, sy'n golygu mynd lot o pensiynwyr yn defnyddio Facebook. Silver surfers fel petai. Dyna mwyn deud yma. Fel dwi wedi sôn yn barod, oedd gêm rygbi Cymru'n erbyn Ffrainc nos Wener, a Gweno ath i Gaerdydd i holi'r cefnogwyr. Be ti'n licio am Ffrainc? Bwyd hyfryd. Mae siwt flair gyda nhw, no se, ti'n mwyn? Dwi'n licio'r sgio yn Ffrainc. Gwyn. Eiffel Tower. Wynons. Baguettes, yfe. Gwyn coch a caws. A fi'n licio agwedd nhw i bopeth i wedi gwir wrth ydy. Bwyd, ddim yn siwr. Bwyd nhw? Beth ti'n cael bwyd ti'n licio fwyaf? Yr hen bethau croissants, ddim yn siwr. Neis iawn. Dim byd. Dim byd? Dim byd. Dim yn y gwybod. Pa hafog oedd Lenny a Gaeth yn greu yn y gegin dydd Sul? Re, hwnna'n y bin i mi. Hyfryd. Wan yma rwy'n coginio, beth nhw wedi gwneud i torri'n rwy'n, neud o fel omlet yn ochr. Yn fanna. Ti'n weld? Waw, ti'n posh yna, ge? Mae rwy'n ar un ochr, a'r shibuns ar ochr. Mae'n ar llawr? Mae'r llachio mwy wedi bod Iawn, beth sy'n gwneud i bean sprouts? OK, bean sprouts i mewn. Nicky John oedd yn y stiwdio i rannu newyddion cyffroes efo ni. A Nicky John wedi dyweddio! Ie, llongochada! Diolch yn fawr iawn, a dwi'n teimlo fel i ni ymddiheuro am unrhyw nonsens sy'n dod allan o'n ngheg iddi yma, achos fi wedi bod yn gwbl effro ers 3 o gloch bore yma. Oedd gyn Lenny joc, ac oedd gyn Bill May ddweud mawr. Cyn i ddechrau, mae 'da fi joc bach i ti. Iawn. Ti'n barod? Do. Be ti'n galw dyn sydd yn celeb sydd ddim yn licio swp? Dwi'n gwa. Simon Cowell? Na. Wel, wyt ti'n meddwl dy hun yn rhyw fath o Simon Cowell? Cymru? Achos ti ar y rheithgor Canu Gymru? Ti'n gweld y link na nes ti'n neud? Ynddo, dwi'n meddwl allan mae Simon Cowell fatha ydy'r Dylmei o Lloegr. Da ni yma ar Uned5 yn licio meddwl bod ni'n gallu helpu'n gwesteion ni ym mhob ffordd bosib. A dyma Gwawr yn helpu efo gyrfa Mark Evans. Wel, sôn am The Bill, ni wedi bod yn meddwl am rhannau falle ti chwarae. A ni ti'n meddwl am y rhaglen newydd, falle The Mark, beth ti'n meddwl? Mae'r risg yn neis. Siwr mae het. Siwr beth ti'n chwarae plismon, ti'n meddwl bod ti'n gallu cymryd y rhan o'n Dwi'n meddwl dyle hwn gael ei yrru'r Bill i weld os yna rhywbeth o lwyddiant yn dod ohoni fi i gael rhan yn efo. Fi hefyd i glywed bod ti'n fan o Coronation Street, ydy hwnna'n wir? Yndw, os dwi'n lli gael amser i watch efo. Operau Sebon yn pethau dramatic diddorol. Beth am The West Enders? Falle fyna un o'r newydd o'r teulu Mitchell. Marky Mitchell, falle? Beth ti'n meddwl? Mae yna un arall gyda ni hefyd. Fi'n gwybod bod ti'n dod o deulu amaethyddol neu cefndir amaethyddol. Felly, beth sy'n ar cefn gwlad? Dyna dwi'n edrych fel yn Oklahoma. Just cael bai at yr ymeni. Beth ti'n meddwl? Bydde ti'n enjoy wneud hwnna? Yndw, dwi'n meddwl cefn gwlad di'r un iddo fi, wan. Da ni yma wedi bod yn dilyn taith Michael i Slovenia i nofio mewn llyn oer iawn. A dyma ganlyniad y ras ac oedd Michael yn y stiwdio. Dwi'n gwneud yn ola. A dwi wedi mwynhau. Dwi wedi mwynhau. Gwergadau! Da iawn ti. Dwi'n wych hwnna, ni gyd mor falch ohono ti. Pumed yn y byd. Dwi'n gwybod pumed yn y byd, ia. Fantastic. Sut hwnna'n teimlo? Uned5, da. Wel, dyna ni'r uchafbwyntiau. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Tan tro nesaf. Ta-ra!